السلام عليكم. دونك ان شاء الله نتلاقاو في هذا الفيديو باش نحاول نعطيكم لي بروغرام دو فورماسيون لي بليز انتريسون. بزاف كيجيني هاد لا كيستيون هذا ديال شنو هما لي فورماسيون لي تري امبورطون اللي خاص واحد ديبيتون ولا واحد افونسي يخدم عليهم. ممكن تروا ديال لي كا اللي يعني من خلال التجربه ديالي تعاملت معاهم. دونك كاينين الناس اللي ايتيديون يعني مازال تيقراو. دونك في هاد الحالة كيحتاجو سيغتان فورماسيون سوا بور يعني لي كونترول و ليكزامان ديال القراية، سيرتو بور ليكزامان ديال فان باساج و الفان فورماسيون، يعني امتحانات ديال اخر العام. دونك يعني البليبار ديال الناس يقلبوا على المونسيون. يعني خصني نحاول ندير واحد لا فورماسيون بور افوار واحد المونسيون بطبيعة الحال، باش ندير ان ليسونس بروفيسيونيل ولا ندير ماستر، ولا حتى باش يعني بلي زونتروتيان تكون عندي فالور اجوتي باش ندوزها. اولا كاينين الناس اللي هما خداو لو ديبلوم واني كيحسوا براسهم راه مزال خصهم اون فورماسيون بروفيسيونيل، كيحتاجوا دي فورماسيون براتيك اي دي فورماسيون بروفيسيونيل بور كو تعاونهم في لي زونتروتيان، تحل لهم الباب ديال لومبوش ولا ديال الخدمه. وحتى باش ملي يمشيو يقلبوا على خدمه ما يقلبوش على ستاج، يقلبوا على خدمه. لان البليبار ديال الناس كيلقى هذاك ملي كياخد ان ديبلوم كيمشي تيقلب على ستاج. علاش؟ حيت هو حاس راسو انه مازال خاصو انفورماسيون. دونك حنا حاولنا نديرو اون فورماسيون بروفيسيونيل سانتيريس بوغ هاد الناس هادو اللي تقدر تعطيك لي تكنيك لي كومبيتونس باش تخدم فاسيلمون سوا في ان بيرو ديتود ولا في لي شونتي. كاين النوع ولا لوكا الثالثة هو الناس اللي هما خدامين في الدومين، يعني في جين سيفيل ولا في كاشيس ولا و وكيخصهم هكا دي فورماسيون بور ديفلوبي لي زوتي ديالهم ولا باش يتعمقوا اكثر في لو دومين، هذاك يعني بور افونسي ان بو في لو دومين. دونك حنا قادين فورماسيون بيان ستركتوري، يعني سانتيريس لهاد الناس هادو، سوا الناس اللي بيخدموا فاسيلمون في لي بيرو ديتود ولا في لي بيرو دارشي، ولا حتى الناس اللي خدامين ديجا غير بغاو اون فورماسيون دافونسمون باش يتافونساو شويه في الدومين ديالهم. وحتى الناس اللي هما داك مازال تيقراو سوا سيكل دانجينيور ولا ليسونس جين سيفيل ولا ماستر جين سيفيل ولا تكنيسيان سبيسياليزي ولا تكنيسيان. دونك هاد لي فورماسيون vous intéresse beaucoup. علاش؟ لان سون دي فورماسيون بروفيسيونيل ciblées soit pour les ingénieurs soit pour les masters ou bien les licences ou bien les techniciens spécialisés et les techniciens. Alors هذه كانت سيتي ان بريزونطاسيون ديال الفيديو. لوبجيكتيف ديالو شنو غادي نشوفو فيه. دونك انا كنحاول نقترح عليكم دي فورماسيون بروفيسيونيل، هما 6 ديال لي فورماسيون. دونك انا غادي نحاول نبريزونطي لكم 5 ديال لي فورماسيون هما اللي غنصحكم بهم. غير انا غنعاود نعطي واحد النصيحه تري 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 امبورطون للناس. ما تحاولوش ديروا دي فورماسيون في اللوجيسيال. يعني مثلا يعني بارفوا كيقول لي شي حد انا بغيت فورماسيون في كوفاديس، ولا بغيت مثلا فورماسيون في لوتوكاد، ولا فورماسيون مثلا في في الروبوت مثلا. دونك الا درت انفورماسيون في لوجيسيال راه غتبقى داك انكومبلي. علاش؟ لان بيخصني لي نورم، بيخصني الكور، بيخصني لا تيوري. الا درت انفورماسيون لانجينيور ولا درت الفورماسيون ديال التكنيسيان، خاص ندير ليه انفورماسيون باش يخدم. دونك باش يخدم ماشي نحل لوجيسيال ونقول ليه فوالا هما لي زيكون، مثلا كليكي هنا يخرج لك لينك، كليكي هنا يخرج لك بروفيل، الوغ صافي كملنا لا فورماسيون. المشكله هذه اللي كثيره بزاف. لا، حاولوا ديروا دي فورماسيون تكون تيوري كو براتيك. اللي تيقول بان لا فورماسيون راه تيوري هذاك راه ماشي مهمه، وان لا فورماسيون براتيك هي مهمه، راه غلط، راه غلط 100%. راه لا تيوري هو اللي ديفيسيل ابروندر، صعيب باش تعلمه. اما لو براتيك راه شي واحد في الشونتي راه تيبقى 3 شهور 4 شهور كيشد البراتيك، ما كيلقاش مشكل، ما تيكونش مشكل في البراتيك.
البروبليم هو في لا تيوري، يعني نتوما خصكم تهرسوا الدماغ وديروا انكاستات مع لا تيوري، تهرسوا مع الدماغ. مثلا انا بندير بروجي روت، مثلا غنخدمو على كوفاديس. باش نخدم على كوفاديس الا ما كنتش عارف لي زارتي فيديو، ما كنتش عارف لي نورم، ما كنتش عارف لي كالكول مانييل، ما كنتش عارف الترافيك، وما كنتش عارف، ما غنعرفش ندير الكالكول في كوفاديس. غنعرف نخدم بلي زوتي، نعرف ندير ناخد لوفي اون سي بروفيون لون سي بروفيون ترافي، هادشي كامل غنعرف نخدم به. ولاني واش غنكون عارف لي نورم، ما 100% ما نكون عارفش. يعني الا كنتي غدير فورماسيون في كوفاديس من اجل لي روت، حاول تقرا التيوري هو الاول حتى تحس راسك مزيان في التيوري، عاد ديك الساعه دير اون فورماسيون كوفاديس. هادشي علاش حنا وطبيعي حتى هذا كان لي مثال. هادشي حنا انا وسي حمزه فاضلي، غير باش نذكركم تا هو عنده لاشين نتاعو اللي قلبتو عليه في اليوتيوب، راه درنا بروغرام دو فورماسيون تيوري كو براتيك، وسيبلي سواء الناس اللي هما في الدومين، سواء يعني خدامين ديجا، ولا الناس اللي يقلب على خدمه، ولا الناس اللي باقيين تيقراو. دونك انا غنبدا بلا فورماسيون ديال في ار دي، لي فواري اي لي ريزو دي فير. هاد لا فورماسيون تري امبورطون، سيرتو الناس اللي بيخدموا في لي بروجي داسينيسمون، ولا الناس اللي بيخدموا في لي بروجي ديال لي فواري، ولا الناس اللي كيخدموا على التجزئات بالضبط. مثلا كناخد تجزئه وكنبغي ندير ليها ليتيد كومبلي لي روت لاسينيسمون. دونك شنو هو البروغرام de formation ديالنا؟ Le programme de formation se base sur plusieurs modules. Le module numéro 1 consiste une introduction sur l'assainissement, donc فيها définition de l'assainissement, فيها nature ديالو، فيها les systèmes d'assainissement، فيها l'assainissement collectif, l'assainissement non collectif ou des exercices d'application. Après le module numéro 1, fait l'évaluation des débits, des eaux potables, fait la généralité, les paramètres utilisés pour évaluer le débit, calcul le débit d'alimentation en eau potable, les ouvrages annexes, et dernièrement, on va travailler sur un exercice d'application. Module numéro 3, on va travailler sur l'évaluation du débit d'eau usée, donc généralité, les eaux usées domestiques, les eaux usées industrielles et dimensionnement des réseaux pour les eaux usées. Donc هذا حنا غنحاولوا نتعلموا ليه مانيولمون بيان سيغيسيل كيفاش نتعلم ندير الديمونسيونمون ديال لي ريزو بور لو ايزي. Donc غنشوفوا les ouvrages annexes et des exercices d'application. Après, sur le module 4, évaluation du débit d'eau pluviale, on dira une généralité sur les eaux pluviales, les paramètres utilisés بطبيعة الحال باش كيخدموا لي bureaux d'études, la méthode rationnelle كاين اللي كيخدم بها, le module de CACO, la méthode superficielle, et la plupart ديال لي bureaux d'études هنا في مراكش كيخدموا بالموديل CACO, et les ouvrages annexes et des exercices d'application. Après le module numéro 5, le dimensionnement des réseaux d'assainissement, on va travailler sur le dimensionnement des conduites, dimensionnement des ouvrages d'assainissement, exercice باش نتعلموا فيه ou bien comme objectif هو le dimensionnement d'un réseau unitaire, ou l'exercice numéro 2 il a pour objectif de dimensionnement d'un réseau séparatif. Et dernièrement, on va travailler sur vers un management HCR. Le module numéro 6, غنخدموا على la voirie, donc généralité, l'exigence normative à respecter, اشنا هما les paramètres اللي خصني نحترم في الديمونسيونمون ديال لي فواري ou bien في لي بروجي ديال لي فواري. élaborer les plans des projets في RD بطبيعة الحال les profils low, les profils entravés, les profils type, donc غنشوفوا tous les plans nécessaires pour un projet de voirie. Module numéro 7, on va travailler sur un traitement d'eau usée. كيفاش كيدير traitement ديال l'eau usée, les caractérisations ديال l'eau usée, la méthode de traitement d'eau usée urbaine ou la méthode de traitement d'eau usée industrielle. Et dernièrement, بطبيعة الحال هذا c'est un cadeau قليل اللي كيعرف ليه, غادي نخدموا على dimensionnement d'un step ou bien station d'opération. Et le module numéro 8, maîtrise, هذا الناس اللي بيخدموا في لي شونتيو هكا, calcul ديال la maîtrise, élaborer un bordereau de prix pour un projet de VRT et astuces pour calculer le maîtrise sur chantier, les attachements suivi technique. شنو هما لي لوجيسيال باش نخدموا؟ غنخدموا على لوجيسيال اوتوكاد, غنخدموا على لوجيسيال كوفاديس
غنخدمو على لوجيسيال بانيت et l'Excel. Alors, logiciel Epanit pour le dimensionnement de l'eau potable. Excel, on a des formulations pour le calcul du dimensionnement de l'assainissement. On a Google Earth, on a le logiciel ArcGIS. Donc, في la formation, il y a une formation وحدة ونخدمو على 7 ديال لي زابليكاسيون لوتوكاد كوفاديس لي بانيت ليكسيل جوجل ايرث والاركجيس. يعني غتعلموا معنا 7 ديال اللوجيسيال اون طونكو عندكم غير فورماسيون وحده. وحتى فهاد لا فورماسيون وحده تخدموا على جوج ديال لي زاكس برينسيبال هما لي فواري و لاسينيسمون. طيب قلت الحال الا جاتك ان بروجي مثلا ديال لوتيسمون غتقدر تخدمها توتالمون. هذه سي انفورماسيون براتيك سي انفورماسيون تيوري. دونك نخدموا معكم ce qui concerne la théorie totalement بلي نعرف باش كيخدموا لي بور يوتيوب ونخدموا معكم لا بارتي براتيك. لا دوزيام فورماسيون اللي كنقترح عليكم وحتى هي تري امبورطون هي الكاشيسور ou bien l'HSE. L'objectif principal de la dite formation est de préparer des futurs animateurs, superviseurs, KHSE pour mieux intégrer le marché d'emploi. Donc l'objectif ديالنا هو هاد الناس اللي قراو عندنا وياخدوا هاد لو ديبلوم ديالنا يقدروا يخدموا. Donc vous allez apprendre à maîtriser les concepts nécessaires, les méthodes et les outils incontournables pour accomplir vos missions en tant que HSE ou KHSE. Alors, la formation se base sur plusieurs modules. Le module numéro 1 consiste en une introduction sur le KHSE ou l'évaluation d'exigence. Donc, on va la généralité sur la KHSE, analyse réglementaire, exigence contractuelle, cas de Jacobs ou l'OCP, exigence normative au domaine de préoccupation pour de bonnes conditions HSE. On va voir des exercices d'application. Le module numéro 2, on va les principaux risques de la SST, la santé et sécurité du travail. Donc, terminologie, les catégories des risques, l'évaluation des risques, les risques chimiques, travail en hauteur, travail par point champ, espace confiné, risques électriques, transport des matières dangereuses ou manutention extra. Module numéro 3, on va travailler sur les mesures préventives et correctives. On va les EPI, type réglementation utilisation, les EPC type réglementation utilisation, élaborer un plan d'action préventive, appliquer les mesures correctives, exercices ou bien des exercices d'application. Sur le module 4, on va travailler pour ce qui concerne management et plan HSE. Donc pourquoi un plan HSE, l'objectif du plan HSE, éléments de base du plan HSE et la structure du plan HSE, mécanisme et élaboration, et dernièrement vers un management HSE. Sur le module 5, on va travailler sur les systèmes de management. Donc, il y a un système de management de qualité, système de management de l'environnement, système de management de la santé et de la sécurité au milieu du travail. Et dernièrement, on va travailler sur un système de management intégré. Module numéro 6, on va travailler sur l'ergonomie. Donc, uniquement pour les superviseurs, les inspecteurs et pour les responsables KHSE. هذوك les modules 5 هذوك des modules communs ما بين les animateurs, les responsables, les superviseurs, les inspecteurs KHSE. وهاد les modules اللي غادي يبقاو يجيو من بعد يعني من ورا 6 ce sont des modules uniquement pour les superviseurs, pour les inspecteurs et responsables KHSE. Donc on va travailler sur une définition de l'ergonomie, principe de base de l'ergonomie, facteurs de risque inhérents aux ouvriers, rôle des délégués à la santé et sécurité et mesures de contrôle des facteurs de risque. Le module 7, l'environnement, uniquement pour le KHSE. Donc on va travailler sur l'introduction à l'environnement, la réglementation en vigueur, loi 28, etc., la protection de l'environnement, les règles de stockage des déchets et dernièrement la valorisation des déchets produits par une activité industrielle ou ménagère. Module numéro 8, gestion de risque, uniquement pour les KHSE. Donc élaborer la cartographie des risques,
manipuler des logiciels de gestion de risque. غادي نحاول ان شاء الله نشوفوا معكم des logiciels, manipuler les logiciels des outils de management de la qualité et la maîtrise documentaire, comment élaborer et remplir des fiches et l'enregistrement. Le module numéro 9 consiste à une gestion des accidents, donc les accidents de travail, l'enquête et l'analyse d'un incident ou bien accident, construction de l'arbre des causes et les premiers secours. Inch'Allah, une formation consiste, premiers secours sera une formation complète et le rapport d'accident. À la fin de la formation, il y a un test final pour le diagnostic ou bien pour l'évaluation de كيفاش درت لا فورماسيون هكا وشنو هما لي موديل اللي عندكم فيهم دي بروبليم باش نعاودو ندير لكم اون فورماسيون كونسيست لي موديل اللي هما نون فاليدي. لوتر فورماسيون اللي كنصحكم بها سيرتو الناس اللي كيخدموا اللي عندهم لانتيغي باش يخدموا في لي بيرو دو سود. Donc formation consiste plan de coffrage, plan béton armé. Donc cette formation est 100% pratique et théorie. Il est adapté à vos besoins et selon votre disponibilité et niveau, soit accéléré ou là. Donc la formation se déroule en 3 mois. En 3 mois. Donc le mois 1, on va travailler sur le dessin de plan de coffrage, en la conception d'un R+2, conception d'un école privée et conception d'une villa. Le mois 2, on va travailler sur un calcul manuel pour le dimensionnement des éléments porteurs, pour le calcul de ferraillage et l'élaboration du plan béton armé. Donc on va sur Excel, calcul sur Excel pour les charges GQ, descente charge, les poteaux, les poutres, semelles d'armes et l'étude de stabilité et d'émotionnement. Le mois numéro 3, on va travailler sur le logiciel Robobot, donc paramétrage, cas simple, utilisation du robot, modélisation, l'analyse et d'émotionnement, étude normale et sismique, étude de bâtiment. Donc, 10 informations, il y a 100% pratique et théorie, vous facilite pour travailler facilement dans les bureaux d'études. غادي نخدموا ان شاء الله كاع الحوايج اللي ممكن تشوفوها في لي بيرو ديتود. Après je vous propose la formation ديال route ou bien ingénierie route. هاد la formation très importante بالنسبه للناس اللي بيخدموا في لي بيرو ديتود ديال لي route. Donc cette formation se déroule en plusieurs modules. Module numéro 1 consiste les connaissances de base. غنشوفوا فيها les types et les structures routières, les caractéristiques géométriques des routes, les artibidés et calcul manuel. Module numéro 2, on va travailler sur le dimensionnement de la structure, classification des sols, calcul de trafic routier, la climatologie, les essais de laboratoire, études de cas. Pour le module numéro 3, on va travailler sur études hydrologiques et hydrauliques. On va une aperçu sur les ouvrages d'art, calcul le débit de cri, dimensionnement des ouvrages d'art et calcul d'affouillement. Module numéro 4, on va travailler sur une préparation des plans, les plans des profils través, profils longs, les profils types, ligne de lavatométrie, chaussée, terrassement, calcul des verres et calage des ouvrages d'art. Bien sûr, c'est le logiciel. Donc le module numéro 5, les travaux de chantier, donc les étapes de mise en place d'une structure routière, le suivi et la planification des travaux sur le logiciel Gantt ou sur le logiciel LMS Projet. Module numéro 6, renforcement des structures routières, le manuel de renforcement. C'est information مزيان نتخدموا عليها et l'étude de cas. L'étude de cas نحاول ندير un projet complet. Sur la formation on va travailler sur plusieurs logiciels. On va l'étape de dimensionnement chaussée, on va le logiciel Alizé. Sur l'étape de calcul hydraulique, on va le logiciel globalement par ArcGIS et l'Excel pour le dimensionnement des ouvrages d'art, les biais et les dalons, et pour les plans
غنخدمو ان شاء الله على لوجيسيال بيست، وغنخدمو على لوجيسيال كوفاديس كونسيست لي تشيت ديال لي روت. بيان سيغ توتالمون ديفيرون على لي فواري عندهم دي نورم و لي روت عندهم دوطخ نورم، راه ماشي بحال بحال. و غادي نشوفو ان شاء الله الرونفورسمون سي لوجيسيال بيست، وهنا غنشوفو لوجيسيال ايميس بروجي بور لو سويفي et la planification des travaux. و pour الميتري غنشوفو ان شاء الله حتى في الاكسل. غتبقى لنا ان شاء الله اوتر فورماسيون génie civil. هاد لا فورماسيون se fait dans 6 mois، هو durée de formation. Le mois 1 غنشوفو ان شاء الله الميتري l'étude de près، résistance des matériaux. Le mois 2 غنشوفو ان شاء الله béton armé et le mécanique du sol. Le mois 3 غنخدمو ان شاء الله sur le matériau et matériel, essai de laboratoire. Le mois numéro 4, on va travailler sur le dessin assisté par l'ordinateur, bien sûr l'AutoCAD. Et la semaine 1 et 2, 2, 3, c'est les voiries, l'assainissement et réseau des verts. Le mois numéro 5, 2 semaines sur la notion topographique et 2 semaines sur la planification et l'installation de chantier. Le mois numéro 6, 2 semaines sur les ouvrages d'art et 2 semaines sur les techniques de chantier. C'est bien sûr toutes les formations que je fais, bien sûr validées par une attestation de formation après la validation de l'examen. C'est un examen diagnostic باش نشوفوا شنو هما لي موديل اللي عندكم فيهم دي بروبليم بور نعاودوا لكم انفورماسيون سير لي زانومالي اللي عندكم. هادو كانوا هما لي فورماسيون لي تري امبورطون في الدومين ديالنا. انا كنصحكم يعني باش ديروا عندنا لي فورماسيون هادو سون دي فورماسيون براتيك اي دي فورماسيون تيوري. كيجي لا كيسيون كومون سو في لا فورماسيون بار ديستانس، يعني الناس اللي هما كاينين في بنكرير ولا قراب تيقدروا انهم يجيو عندنا لانسيتي وديروا عندنا اون فورماسيون يعني في لانسيتي ديالنا. والناس اللي من بعاد كيجي لا كيسيون انا مثلا بعيد كاين في كازا ولا كاين في بوجدور ولا في العيون ولا شنو هي لا بوسيبيليتي بور بينيفيسي من هاد لا فورماسيون هادي. لا فورماسيون راه ممكن ديرها بار ديستانس من اي مدينه كنتي. كيبقاو كيوصلوك لي فيديو سير جيميل، كيوصلك اللين كدير كليك كتدخل للسيت ديال وي ترانسفير ابري كيوصلك الفيديو. دونك لا فورماسيون احنا ديجا قديناها بحال راك عندنا في الانستيتي. سير دي فيديو ملي كتدخل كتقرا مثلا كيوصلوك في لا سيمين 1 غيوصلك الفيديو مثلا 1 و 2 غندخل مثلا الفيديو 2 غلقى فيديو فيها ليكسبليكاسيون ديال الكور. Bonjour, donc on va continuer notre série de formation, le cours numéro 2, qui s'intitule les exigences des examens. En tant qu'HSE, c'est un type d'exigence qu'il faut respecter. Les exigences, ce sont à l'international, que ce soit à l'Afrique, les Frères, etc. Je vois les exigences à l'Afrique. Les exigences, les exigences réglementaires. دونك لا فورماسيون راه بيان ستركتوري بطبيعه الحال. كاينه حتى في لي موديل تكنيك، يعني شفنا في لي روت وفي ار تي. انا دخلت غير هنا لا فورماسيون ديال كاشيسو. Aujourd'hui, on va commencer une formation qui porte sur le KHSE. دونك فوالا غادي نشوفو هاد ليكزامبل. دونك نمشيو مثلا فورماسيون ديال لي فواري باغ اكزومبل. دونك ديما كتلقاو الكور ها هو يكون عندكم هنا فيه لي زيكزارسيس، فيه الكور، فيه كلشي، وغتلقاو la partie de aujourd'hui, on se retrouve. Le système séparatif. 2 réseaux d'évacuation, un réseau pour les eaux usées et un réseau pour les eaux pluviales. Donc, il est quand le bureau d'études, on dimensionne un réseau séparatif qui a 2 canalisations.
une pour les eaux usées et l'autre pour les eaux pluviales. Pour les eaux usées, ce qu'on appelle la STEP, la station de traite d'épuration, pour être rejetée dans les milieux naturels, alors que les eaux pluviales, on les rejette directement dans le fleuve. Voilà, donc de canalisation pour le système séparation. Deuxième système, le système unitaire. Le système unitaire, donc une seule canalisation. Canalisation, on reçoit en mélange les eaux usées et les eaux pluviales. Donc, la seule canalisation. On a comme par exemple la formation des routes. Pour continuer notre série de formation porte de référence dans les catégories de routes qui fait des documents le dimensionnement des routes en utilisant piste ou la couverture. Parce que plusieurs gens savent que tu peux tracer la forage. Là, il y a des normes que tu dois respecter. On les chevaux de et dans la catégorie, l'oubli c'est la catégorie exceptionnelle. La catégorie exceptionnelle. C'est quoi la catégorie exceptionnelle? Ce sont les autoroutes. Ce sont les autoroutes. Et dans la catégorie exceptionnelle. La vitesse de base. La vitesse de base, c'est-à-dire la vitesse de quantité de rang de dimension. Très très important dans la dimension de Inch'Allah, puis c'est ça. La vitesse maximale de la vitesse de base, c'est 120 km par heure. Le document de référence هو l'hectare. إذا l'hectare هو la norme اللي كنستعملوها اللي فيها les caractéristiques géométriques ديال les routes ولا ديال l'autoroute اللي هي instruction. إذا هادشي كامل إن شاء الله غتلقاوه مكتوب في لا فيديو sur les caractéristiques techniques des autoroutes de liaison. إن شاء الله هذه كاملة مكتوبة في لا فيديو. الكاتيجوري اللي من بعد هي سكونابيل لا بروميير كاتيجوري. في نظركم شنو غتكون هاد لا بروميير كاتيجوري؟ هما لي روت ناسيونال، الطرق الوطنية. شحال لا فيتيس دو باز في الطرق الوطنية؟ كتشوفوا ديما لا فيتيس دو باز هي لا فيتيس ماكسيمال. في الروت الوطنية أكثر سرعة كنشوفوها هي 100 كيلومتر في الساعة. 100 كيلومتر نحاول نعطيكم ليكزومبل ديال لا فورماسيون مثلا ميتري ولا نشوفو ديال بلان كوفراج. دونك لي بلان باش تخدمو كاينين لي دوني. دونك نديرو مثلا سيمين، مثلا نديرو سيمين 2. السلام عليكم. كيفاش كنحسبوا ليبيسور ديال لاطار؟ دونك بريميرمون غنجي عندنا هنا 4، هنا عندنا 4. دونك هذا متساويين ماشي مشكل. غادي ناخد الصغيرة فيهم. حنا فتحنا هاد متساويين عندنا 4. 4 متر يعني 400 سنتيم ديفيزي بار 22.5 غتعطينا 17. يعني ليبيسور ديال لاطار هو 16 ما كايناش. دونك غادي ناخدو كاينه تانا 18 ما كايناش. دونك غنشدو فيها 20 غنشدو فيها ديال 20 غنشدو فيها ديال 16 زائد 4. دونك غادي نديروها بحال هكا. هاهي كوبي شدو هذا نكتبو هنا 16 10 4 اللي هي 20. هاهي نشدو هذا. هنا غنجيو هنا عندنا 4 وعندنا هنا 84. دونك الاجتماعي سون دي فورماسيون براتيك من ليكليزاسيون ديال الاوتوكاد بور ديسيني لي بلان كوفراج. السلام عليكم. اون هذاك صغار من 0.4 عندها داك انسورونس ولا داكور كو كاكو. دونك هنا الفورميل ديال في اي اللي بغيت نحسبها بميثود كاكو كندير لها كتكون في اي
كتكون في ايكال هي ان اي ما كتحس فيها السيرفيس نهائيا ديفيزي على ديفيزي على ان اي فوال الماريسكي فوال سير دو ان اي فوال هي البورتي سير دو. دونك هذه هي الفورميل باش باش تحسبوا في اي. دونك غادي نجيو حنا هنا Donc là, je te mets, ce sont des formations pratiques, des formations فيهم la partie théorie فيهم la partie pratique. السلام عليكم. ندير 1 2 3 هو هذا الفاصل هذا يضربو هنا 490 490 هنا غتكون عندنا واحد لاطار. لا فورماسيون ماتريتا هي دونك كتجمع ما بين لا تيوري وما بين البراتيك. بطبيعة الحال غتحسوا بان لا فورماسيون براتيك بزاف لان فيها لي زابليكاسيون فيها كلشي. السلام دونك كندير 35 ملتيبلي فوا واحد هي 35 سنتيم زائد عندنا 75 هي 110. دونك 110 مزيان. دونك بقى لي غير نقول لكم بيانفوني في لا فورماسيون. بالنسبه للناس اللي بغا يتخيدوا راه هذاك يمكن يتواصل معايا بار واتساب باش نعطيهم لي زيتاب باش يستافدوا من لا فورماسيون. يعني كنضمن لكم بان فورماسيون براتيك بان فورماسيون تيوري و il vous facilite pour travailler facilement في le domaine ديالنا. Et la formation à la fin كتستافدوا من هاد سيسيون دو فورماسيون بحال هادي. دونك من لانستيتي انجينيوري بولي ميتيي بتيكون بطبيعة الحال لو كاشي ديال لو ريسبونسابل فورماسيون لو كاشي ديال لانستيتي دو فورماسيون اي لو كاشي ديال لا ديريكتريس بيداغوجيك بويسك انا لانستيتي عندها لاكريديتي وانا لانستيتي راه هذاك اوتوريزي هكا. دونك انا فريمون جو vous invite pour suivre la formation باش تستافدوا ان شاء الله من لا فورماسيون سواء داك الناس اللي حضروا ولا داك الناس اللي داروا لا فورماسيون بحال وكتستافدوا من السيبور نيميريك فيه لي فيديو فيه لي كور في كلشي كيبقى عندكم باش تراجع في اي وقيته. ميرسي بوكو.